Bia kɛ mal, bia kɛ mal, ɛn dämandun yɛ nɔnɔ ci lɔcdä tɛth. Lar yɛ tɛth lɔac ɛ walɛ kɛ cäŋ 10 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Inɔ. Dee jiök ɛn ɣöö ta̱yɛ mal gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n kɛ tam ni kɔn gööl kiɛ thaak ni kɔn gööl. Kä nɛɛrɛ yɛ kɛ tɛth lɔac mi di̱i̱t ɛn walɛ. Ɛn cɛ ben ɛn dämandun yɛɛr la bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ la gua̱n tɛr dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn. Nɛɛrɛ yɛ yɛn nɛy diaal my viewer kɛ tin lät yɛn kɛ guam ɛ kä social media kä page dan. So lät yɛn a bum. So lar yɛ tɛth lɔac. Nɛɛrɛ nɛy tin la White Army kɛɛl kɛ SPLM-IO tin tɛɛr ko̱r. Lar a man ni kɔn kɛn gua̱n ni kɔn diaal tɛth lɔac tin pal ni ciaŋ. Kɛ kui̱ yieenkun kiɛ yiey kɔn kɔn diaal in general. Nɛɛrɛ nɛy diaal tekä social media dämaari kɛn nyiee maari kɛ maari kɛ gua̱a̱r tekä social media tin lɛt a bum. Kɛ ɣöö dee mɛn tekä social media bä ko̱r dun ɣöö ko̱r mi ji̱ kɛ li̱w. Bɛ jɔɔc bi na yiëth bä guamä ji̱ ko̱r. So lar yɛ tɛth lɔac kɛ ɣöö cua ko̱run cua päl kä cua rɔ luär. Ɛn cä ben kɛ comni. Ti go̱o̱r ɣöö bä com kɔn ka̱a̱th cop diɔ̱k. Ka̱th nhiam. Go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ben ci ja̱ŋ rialikä ɛn ɣöö bɛ la̱t nhiam. Kiɛ thok liŋ li̱n la cɔal kɛ plan. La capɛ ja̱ŋ la̱t mɛ lät ɛn ta̱mɛ mɛn cä nɛn kä tin la̱t kɛ. Kä ŋäc kɔn diaal bä. Bä yɛ la duɔr thi̱n jɛn camera dɛn ti riɛk mi di̱i̱t. Nyɔk ruac rɛwdɛ. Bä ruac kɛ plan nuɔɔrä. Especially nuɔɔr wɛw tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ mi la plan diɛn. Bɛ lat yɛn guam. Diɔ̱ɔ̱diɛn bɛ wän guut kɛ mi ca lat mi dan dämandan ma cäŋ. So bɛ ri bay bä ku duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni wä lat jɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ti ram mɛ mɛnhikɛ bi lɛr bɛ nɛy diaal kulɛ cop kiɛ bi com bɛ nɛy diaal cop. La bi ruac kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö mi gaŋ raan kɛ ruac. Kiɛ kɛ thok liŋ liŋ la cɔal kɛ defense mechanism, but bi defend ram tëë di, di raan gaŋ di, ŋu di gaŋ raan. Inɔnɔ. Kɛn ka dhaŋ jɔk tɔp ruac thi̱n. Ala kath nhiam ja̱a̱ŋ. Ciɛ kɔn use alɔŋ, ciɛ kɔn la reject. Jɛn pek ciɛŋ mi jiɛk. Ala liŋ li̱th a cɔɔl i̱ neglect, kä ba la cɔɔl i̱ abuse. Ba cɔl exploitation. So tëë definition ti ŋuan amɛn ci kɛn lät kɔn. Kɛ ɣöö nɛy ti cikɛ kɔn näk ala pa̱nykiɛn. Näk kɛn kɔn kärɔ la näk kɔn rɔ kärɔ kui̱diɛn kɛ influence läth kɛn wi̱i̱dan. Näk kɛn kɔn kɛ buɔth. Näk kɛn kɔn kɛ kuëth, kuëth kɛn kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn la nyuth kɛn kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɔn nɛy ti thilɔt. Banɛ cu jiɛɛk i̱ ben rɛ gua̱a̱th te kɔn thi̱n. So ciɛ kɔn lät kä ti ŋuan la mɛn ci ja̱a̱ŋ plan. So ca nɛn nɛn tëë kɛ page mi ca share. Ɛ gaat man ni kɔn ŋuan cɛ ben jɛ kä social media wanɛ. Ruac cɛ. Sorry, bä ben kä yɛ. Bä ben kä yɛ.